Борон заманда түбәһенә ҡараһаң түбәтәйен төшөрлөк бейек кеше үткеһеҙ шыр. Урманлы тау итәгендәге бер ауылда бер ҡарт һунарсы булған, ти. Уның Түҙемғол исемле бер генә улы ла булған. Түҙемғол үҙе матур, үҙе батыр, ҡыйыуҙа соста булған, ҡулынан килмәгән эше булмаған. Уның ул бала саҡтан уҡ атаһы менән бергә һунарға йөрөгән, тауҙағы һәр бер һайатташ, һәр бер йәнлек һуҡмағы таныш булған. Уға хатта ҡайһы тау шишмәһенең ҡайҙан башланып, ҡайҙа барып ҡороуына тиклем яҡшы белгән. Ул берҙән-бер көндө иптәштәре менән һунарҙа йөрөгәндә Түҙемғолға урманда ҡунырға тура килгән. Төн урталары еткәс, ҡапыл ел дауыл күтәрелеп, ағас баштары шаулай башлаған, ҡая таштар, шағлауыҡтар үкергән. Күк йөҙөн ҡуйы ҡара болот ҡаплап алған, ти. Шунан һуң ҙур бер болот киҫәге өргә төшөп, йоҡлап ятҡан Түҙемғолдо биләүҙәге бала кеүек итеп ураған да һауаға күтәреп алып киткән. Бер заман йоҡоһонан уянып тирә-яғына ҡараһа, Түҙемғол бөтөнләй ят ерҙә ята икән. Уны шулай дейеү пәрейе ҡафтау артына алып киткән. Был дейеүҙең 3 ҡыҙы бар икән. Ул ана шул ҡыҙҙарын саҡырып алғанда, уйын-көлкө, мәҙәк һүҙҙәр менән егеттең күңелен асырға ҡушҡан. Ҡыҙҙар егеттең матурлығын күреп хайран ҡалған, ти. Уны хозур бер ҙур һарай эсенә алып инеп һыйлай башлағандар. Йыр-бейеү, уйын-көлкө менән күңелен асырға тырышҡандар. Ә Түҙемғол быға берҙә иҫе китмәйенсә, ашамай, эсмәй, өндәшмәй, нитмәй бойоғоп тик ултыра икән. Дейеү ҡыҙҙары бер нисек тә егеттең күңелен таба алмағандар. Шунан дейеү үҙе килеп: «Егет, ниңә һин былай бойоҡ ашамайһың, эсмәйһең, йырҙа тыңламайһың?» тигән. «Мин бит һинең үсеп, батыр булыуыңды оҙаҡ көттөм ни өсөн тиһә? Минең батшалығымды һаҡларлыҡ ғәскәремде яуға алып барырлыҡ бер кемем дә юҡ. Миңә тоғро хеҙмәт итһәң, теләгән бер ҡыҙымды бирермен, күрәһеңме? Минең байлығым ҡайһылай? Күп ни теләйһең, шуны алырһың. Бөтә батшаларҙан да байыраҡ йәшәрһең», тигән. Түҙемғол дейеүҙең һүҙҙәрен тыңлап торғанда: «Миңә һинең байлығың да, ҡыҙҙарың да кәрәкмәй», тигән. «Һинең донъянан айырылған һарайыңда йәшәгем килмәй, тыуған еремә кире ҡайтар. Мине беҙҙең тауҙарыбыҙ, һинең һарайҙарыңдан бейегә, болондарыбыҙ, һинең бынау келәмдәреңдән дә матур урмандарыбыҙ, һинең гөл баҡсаңдан йәмлерәк шишмәләребеҙҙең һыуы саф, тәмле кешегә көс биреп тора», тигән. «Иҫең киткән икән, юҡҡа», тигән дейеү. «Бик кәрәк булһа, мин һинең тауыңды ла, урманыңды ла бөтә йылғаһы ние менән бергә бына ошонда килтерәм дә ҡуям», дейеү кис менән үҙенең бөтә хеҙмәтселәрен, ҡулдарын йыйып алған да бер төн эсендә бейек тау өйөргә ҡушҡан. Иртән тороуға түбәһе болоттарға теймәре бейек тау яһап та ҡуйылған. Тик уның битәүендә бер генә ағас әҫәре, бер бөртөк үлән дә булмаған. Түҙемғол ана шул яланғас тау башына менгән. Шул саҡта үҙенең тыуып үҫкән ерҙәре, Урал урмандарында һунарға йөрөгән, йылғаларында балыҡ ҡармаҡлаған саҡтары иҫенә төшкән. Уға бик яман һыу булып киткән. Үҙе лә һиҙмәҫтән моңло итеп бына ошолай йырлап ебәргән. Ул иҫтәремдән сыҡмай. Уралҡайым шишмәләре сахра туғай йәннәт төҫөн биргән, сәскәләре һандуғастай моңло ҡурайы туғанда ғына үҫкән төйәккәйем. Урал буйы ҡыҙырым сауҡа икән, Уралҡайҙы һағынып, бер йырлаһан күңелдәргә үҙе лә зауҡы икән. Дейеү был йырҙы тыңлап торған. Шунан ул кисә эшләткән тауын Түҙемғолдоң тыуған ерендәге кеүек итеп үҙгәртергә булған. Уның бойороғо менән ҡолдар тау битләүенә урмандар үҫтереп, төрлө йәнлектәр, ҡоштар ебәргәндәр. Тау шишмәләр яғып ятҡан. Ләкин был да Урал егетенең күңелен аса алмаған. Ул һаман моңланып йырлаған да, йырлаған һары ҡамыш беҙҙең күлдәрҙә шау-шыу килә. Таты, елдәрҙә күлдән генә алған балыҡ кеүек ғәзиз башым ситят илдәрҙә. Шунан Түҙемғол ҡафтау артындағы был дейеү батшалығынан ҡасып китмәксе булған, ти. Бер тапҡыр ҡасып ҡараған, 2-3 тапҡыр ҡасып ҡараған. Ләкин дейеүҙең хеҙмәтселәре уны ярты юлда тотоп гел-генә кире алып ҡайтып торғандар. Һулынан дейеүҙең әмере буйынса уны ҡул-аяҡтарын сынйырлап ҡараңғы зинданға ябып ҡуйғандар. Тихәтһеҙ көндәр үткәс, дейеү Түҙемғолдо ябылған еренә сығарған да: «Йә, егет, инде миңә хөрмәт итәһеңме?» тигән. «Юҡ», тип яуап биргән Түҙемғол. Шунан һуң дейеү уны һуңғы тапҡыр һынап ҡарарға булған. Түҙемғолдо
Кул аягын сынйырдан алып, мин һине, егет тугмак үтермәйм. Һин минең күз алдымда тонсығып үләсәкһең, дигән. Минең батшалығымдың һаваһы, шундай, кем миңә буйһына. Шул иркен тына алып, рәхәт яшәй, кем буйһынмай. Ул кеше, минең һаванан тыны ҡыҫылып интегеп, үлә ҡайһына ризаһың ул? Миңә тоғро хеҙмәт итеп йәшәргәме? Әллә тонсығып үлергәме? Дигән, үлергә. Дигән, түҙемғол шул ваҡыт асыуынан ярған дейі үҙенең тау шишмәһенә ятыҡ, күп итеп, һыу уртлап алған да, бер алдына, бер артына ҡарап, бер һулға, бер уңға боролоп, ауыҙындағы һыуҙы бөркөп ебәргән. Шунан һауа тумаланып, тынды ҡура торған булып киткән тидею үҙе тағы ла еңелерәк тын алып, ләкин һин тиҙ генә үлеп, ҡотола аллайһың әле тәүҙә, 3 көн башың әйләнеп, күҙ алдарың ҡараңғыланып әлһерәп йөрөйһөң. Шунан 3 көн йүнләп тын ала алмай интегеп ятаһың, 7-нсе көндө инде тонсоғоп үләһең. Тигән дә китеп тә барған бер ағас төбөндә исәнгәт ятҡанда түҙемғол эргәһенә 100 йәшәр бер әбей килен уны дейеүгә буйһонмағаны өсөн маҡтаған. Шунан үҙенең кем икәнен һөйләп биргән, был ғәмәйҙе һылыу ҡыҙ булып етеп килгән сағында ғына ана шул дейеү урлап алып киткән икән. Дейеү уға ла түҙемғолға ҡуйған, шартты ҡуйған. Әбей үлемдән ҡурҡып, дейеүгә хеҙмәт итеп йәшәргә риза булған бында, минең хәлде белә торған кеше лә бар икән әле тип түҙемғол бик ҡыуанған. Шунан әбейҙән, һин бында нимә эшләйһең һуң, әбей, тип һораған. Әбей көрһөнөп, һорама инде, улым, дигән. Анау йылға төбөндәге ҡомдо яр башына сығарып, ҡояшта киптерәм. Кипкәс, яланан йылғаға һибәм. Шунан ҡомдо ҡайтанан йылға төбөнән алып ярҙа киптерәм дә кипкәс, тағы йылғаға ташлайым. Бөтә ғүмерем бына шулай заяға үтте. Минең, тип иларға иткәйне, күҙенән бер бөртөк тә йәш сыҡманы ти. Шунан был әбей түҙемғолға, һин, улым, бик түҙем күренәһең, үҙ һүҙендә ныҡ тор дейеүгә бирешмә, ә мин һине ҡотҡарыу әмәлен табырға тырышырмын. Тигәндә юҡта булған 100 йәшәр әбей дейеү янына барып, беҙҙең эштәр бик мөшкөл бит әле. Шуны беләһеңме икән? Тип кәңәш бирә башлаған. Туғыҙ, башлы улың яуҙан әйләнеп ҡайтманы, 7 башлы туғаныңды былтыр уҡ тураҡлап һиттеләр. Бер үҙең генә тороп ҡалдың, үҙең һайлап алып ҡайтҡан теге егет тә яйға килмәне. Хәҙер ғана тонсоғоп ята. Бөтә батшалығыңды килеп ҡыйратып китеүҙәре бар. Хуп күрһәм, минең шундай кәңәшем бар. Миңә берәй ергә барып, бына тигән 200 батыр алып ҡайтырға рөхсәт ит. Бына шунан һуң ҡурҡыу белмәй йәшәр инек. Тигән әбейҙең һүҙҙәренә яуап бик тиҙ генә булмаған. Ни өсөн тиһәң, дейеү үҙенең 12 башындағы барлы-юҡлы аҡылын йөрөтөп уйлағансы көн үтеп кис булған ти. Шунан ул баяғы әбейҙең әйткән кәңәшенә ҡушылып, кирелеп баҫҡанда, ауыҙып, ҙур итеп асып, 3 тапҡыр иҫнәгән. Шул саҡ уның эргәһенә 9 йорған ҙурлығы ҡуйы болот килеп төшкән. Әбей шул болотҡа уранып, баш тартҡан яҡҡа осоп та киткән дейеү ҡулында 100 йәшәгән. Әбей Уралтауҙың иң бейек еренә килеп еткәс, ергә төшөп, болотто ҙур бер ағас башына рәлеп ҡуйған да, тау итәгенә төшөп, Түҙемғолдоң атаһы торған ауылды эҙләп киткән барып тапһа. Түҙемғолдоң ҡартлыҡтан да, улы ғәйеп булыу ҡайғыһынан да мәйерәп бөткән. Атаһы иҫән икән әле ти әбей Түҙемғолдоң атаһына, бөтә хәлдә нисек булһа, шулай түкмәй-сәсмәй, энәһенән ебенәсә һөйләп биргән. Шунан Түҙемғолдоң атаһы тирә-яҡтың батыр, аҙаматтарын саҡырып, ҡафтау артына барып, 12 башлы дейеүҙе ҡыятып, Түҙемғолдо алып ҡайтыу кәрәклеген әйткән аҙаматтар. Шундай эште көтөп, яһынып ҡына торғандар икән. Түҙемғолдоң атаһы баш аҙаматҡа, улыма эсерһегеҙ тип яйыҡтан бер шешә һыуҙа тултырып алып биргән. Урал тауына күтәрелгәс, баяғы әбей аҙаматтарға, фәлән ҡарама, тәңгәленә еткәс, аттарығыҙҙың бер бөртөк ялын тартырһығыҙ. Ҡафтауҙың фәлән ерен артылғанда ҡындан ҡылыстарығыҙҙы сығарып, ҡояшта ялтыратырһығыҙ. Тигән, үҙе ағас, башына элеп ҡалдырған, болотона ултырып алған да китеп тә барған аҙаматтар. Әбей әйткән ҡарама, тәңгәленә еткәс, аттарының бер бөртөк ялдарынан тартҡандар икән. Аттар ҡанатлы толпар булып осҡандар, ҡафтауҙы артылғанда ҡылыстарын һурып алғандар икән. 100 һыбайлы күрер. Күҙгә 500 булып күренә башланы. Тиҡраллы аҙаматтар дейеү батшалығына
Ер һелкетеп, дөнья шаулатып килеп иткәндәр ти. Бер заман дию ни эшләргә белмәй тора икән Азаматтарҙың бернисәһе Түҙемғолды эҙләп киткән, ҡалғандары диеүҙең һарайын ҡамап алды. Түҙемғол шул уҡ ағас төбөндә 7-нсе көн инде үлем көтөп ята икән. Ул хәҙер бөтөнләй хәлһеҙ, иҫен юғалтҡан, ирендәре кипкән, күҙҙәре йомоҡ, тауыш-тыны юҡ икән. Дию әйткән, үлем сәғәте бөтөнләй килеп еткән икән. Шул ваҡыт Аҙаматтарҙың башлығы Түҙемғолдоң атаһы биреп ебәргән шешәләге һыу менән Түҙемғолдоң ирендәрен сылатҡан икән. Ирендәре ҡыймылдай башлаған һыуҙы бер йотторһа, егеттең күҙҙәре асылған, икенсе тапҡыр йотторһа, иркенләп тын ала башлаған, тағы бер тапҡыр йотторған икән. Иҫенә килеп тороп уҡ ултырған. Шунан инде шешәне үҙе тотоп ярты һыуҙы эскәйне. Бөтөнләй сәләмәтләнеп, көс-хәл кереп, аяғына баҫып, иптәштәренә үлемдән алып ҡалғандары өсөн ҙур рәхмәттер әйтеп, улар менән күрешеп сыҡты ти. Түҙемғол шау-шыу килгән яҡҡа боролоп ҡараһа, уны ҡотҡарырға килгән Аҙаматтарҙың күбеһе дейеүҙе уратып алған түмәрәк эсендә дейеү шарҡылдап көлөп тора. Аҙаматтар уға яҡын да бара алмайҙар ти. Ни өсөн тиһән, саф һауа етмәүҙән тундары ҡыҫылып, улар берәм-берәм аяҡтан йығылып ҡына торалар икән. Быны күреп торған Түҙемғол атары ебәргән һыуҙы 4 тапҡыр уртлап, бер алдына, бер артына ҡарап, бер уң яғына, бер һул яғына әйләнеп, ауыҙындағы һыуҙы бөркөп ебәргән икән. Шунда уҡ тонсоҡторғос һауа бөтөп, тирә-яҡты Урал буйындағы саф һауа сулғап алған. Ә Аҙаматтарға көс-хәл инеп, элеккесә батырланып киткән ти. Шуға бәрәбәр дейеүҙең ғәйрәте кәмей башланы ти. Түҙемғолдоң ҡушыуы буйынса, иптәштәре дейеү һарайындағы бөтә байлыҡты бер ергә йыйып өйҙөләр, зиндандағы тотҡондарҙы иреккә сығарҙылар. Ә дейеүҙең үҙен ҡыҙыҡ итергә булдылар ти. Түҙемғол баяғы әбейҙән дейеүгә ниндәй яза бирәбеҙ тип һораған. Әбей: тәүҙә мин эшләгән эште эшләтәйек, шунан үҙен тураҡлап ташларбыҙ тигән. Шунан былар дейеүҙән йылға төбөндәге ҡомдо яр башына сығартып, ҡояшта киптертә кипкәс, ялынан йылғаға ҡойҙорта башланылар. Шунан ул ҡомдо ямынан киптереп, йәнә һыуға түктерттеләр ти. Был мәғәнәһеҙ эш иртәнән кискә тиклем барған дейеү йән тиргә төшөп арып-талып бөткән ҡомдо ла илке һалҡы ғына ташый башлаған ти. Шунан Түҙемғол үҙенең булат ҡылысы менән дейеүҙең ике башын бер юлы сабып өҙҙө ти. Шул ерҙә дейеү ялынып, ялбарып: йылғамы ятып, ике генә йотом һыу эсәйемсе тип һораған. Түҙемғол рөхсәт иткәс, дейеүҙең бысраҡ йылға һыуын 2 йотоу булған. Ҡырҡылған ике башы үҙ урындарына килеп тә ултырҙы. Дейеү үҙе хәлләнеп китте. Дейеүҙән бындай эште эшләтеүҙең насар икәнлеген белгәс, Түҙемғол дейеүгә үҙе 7 көн һауа етмәй илтереп ятҡан алас төбөнә ултырырға ҡушҡан. Дейеү шунда ултырғас: бигерәк һыуһаным, берәй генә мискә һыу бирер инегеҙ ти икән үҙенең йылғаһынан. Шулай бер мискә һыу эсеп алып, бөтөнләй ғәйрәтләнеп китергә лә тегеләрҙе ҡыйратып ташларға иҫәбе бар икән. Был дейеүҙең Түҙемғол дейеүгә: мин һиңә һыу бирермен, тик һин ниңә теге болотоңдо ғына бына шунда төшөрт тигән көсө кәмегәндән кәмей барған дейеү. Быға риза булып ултырған ерҙән генә ауыҙын ҙур итеп асып, 3 тапҡыр иҫнәгәйне туғыҙ. Юрған ҙурлығы ҡуйы болот ергә төшөп, йәйелде лә ятты ти. Шунан Түҙемғол үҙен үлемдән ҡотҡарышҡан баяғы 100 йәшәр әбейҙе саҡырып алып: әбей, хәҙер һинең 4 яғың ҡибла, ошо болотҡа ултырып теләгән еренә кит, һин хәҙер ирекле тигән. 100 йәшәр әбей быға бик ныҡ шатланған, хатта әллә ҡасан кибеп бөткән күҙ йәштәре лә янынан сығып, шатлыҡтан тәгәрәй башланы ти. Түҙемғол менән уның Аҙаматтарына күп рәхмәттәр әйтеп, ҙур теләктәр теләп, теге болотҡа уранып, баш тартҡан яҡҡа осоп китеп тә барҙы ти. Түҙемғол дейеүгә боролоп: бына хәҙер һиңә һыу эсергәндә лә ярай, тиҙҙән бер мискә һыу килтерерҙәр. Ә хәҙергә ошо һыуҙы йотоп тор, тамағың бик кипкәнде тип атаһы ебәргән. Шешәләге әле эселеп бөтмәгән һыуҙы биргән. Был һыу дейеүҙең тамағын сылатырлыҡ ҡына булһа ла, үл эшен эшләгән Яйыҡ йылғаһының саф һыуынан дейеүҙең бөтөнләй тыны ҡыҫылып, тонсоғоп үлеп ҡалды. Шул арала Түҙемғол үҙенең иптәштәре менән дейеүҙең урлап йыйған бөтә байлығын аттарына тейәп алып, тыуған илдәренә ҡайтып киттеләр ти.